Шалти ӗҫсен министерствин, республикӑри транспорт министерствин, Шупашкар хула администрацийӗн тата ытти яваплӑ службӑсен ҫул ҫине пӑрахса хӑварнӑ йывӑр тиевлӗ транспорта тимлессипе яваплӑха ӳстермелле, вӗсен хуҫисене вӑхӑтра тупса явап тыттармалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ ларура. Икӗ эрнере ҫак ыйтӑва татса памалла сирӗн, терӗ вӑл ҫирӗппӗн. Ҫавӑн пекех ҫулсене пӑхса тӑракан, юсавра ӗҫлекен техникӑна хӗллехи тапхӑра хатӗрлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Республикӑра 12 пин ҫухрӑм ҫул. Чӑваш Енри транспорт министерстви федераци, регион тата муниципалитет шайӗнчи ҫулсем ҫинче ӗҫлекен техника хӗле хатӗр 100 проценчӗпех терӗ. Талӑкӗпех диспетчер служби ӗҫлет, ҫул ҫинче инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр унта. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра мӗнле ҫанталӑк пулнине хыпарлакан оперативлӑ служба та хута кайнӑ. Унта 19 метеостанцире 31 видеокамерӑран килекен мӗнпур информаципе паллашма пулать. Сӑртлӑ-туллӑ вырӑнта йывӑр тиевлӗ техника пӑтӑрмаха ан лектӗр тесе е инкеке лекнисене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ техника дежурствӑна тухӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.